2020 ahut itum pholo lake coronavirus. Labangso virus pen ajok penang an arat amonit atum apran damtanglo. Lapen ke non itum lolong isi avo nangklang thulo lake dengue. 2017 along ta isi akeso mate chitim api pen akeso nangklang do, lake Japanese encephalitis. Laso akeso lake itum Asia continent alongsi kepho. Labangso achitim kechek pen ajok penang an arat penang an amonit atum kithi same dolo. Main ke arta kangduk, arta kave atum henlo arta kachevoi ke-ong nai. Laso pen ajok doctor atum along along school damsi lapen ke arong arong humri damsi labangso Japanese encephalitis injection kipi akam sitame padoponlo. Non puthot labangso chitim akeso nangkeklang thu lake dengue. Laso dengue nangkeklang ajir ding-olo sitame itum Karbi Anglong along abangke non hesi avo kevang lang. Dengue chitim kedo lake ingramsu adim, aketer adim si do lapen ke lang pabi plak adim alongsi kedo do. Lapen ke anparta clean water lang atengki along sitame do do. Ili monit atum ke aron lo, hem pongrep along lang pabi plak, lang keplak, lason abang ke dopik. Bonta non abangke labangso akam abangke chiri nangpo lapen ke mosquito net musuri kachihing abang sitame selet pikpik sitame non ke tengne dera labangso mosquito net puthot chihing thu nangpo. Ne labangso dengue kepame adovai labang ke chinidunde sitame nangbang jongsi er klar klur ingthakso lapen ke phu arting hi lapen ning vanglir lapen ke phuso hi pulotangte nangtum dovai kecho pen aparte direct hospital damra doctor along kachepaklang dam paphrang abangsi keme parji. Chitim ke ningkreng ahut ke ave, main ke barla ahut si kedo. Bonta labangso dengue mosquito lake core temperature ingsam-o ahut sitame do. Lasi kachere nangji ke nangrideng si do, lasi kadokave sitame kachere mek pen kedo si keme. Lasi pini awareness video ke la-ansi kangton pulo, jongsi labangso video pen nangtum isi keme theklong tangte please share vek tha labangso video nangtum jirpi jirpo lo mate nangtum WhatsApp status along sitame lapen bang neli channel along akimi lang kahumri atum an abang sitame please subscribe tha neliphan, ansose angsong pon tha neliphan awareness lapen ke kaprek kaprek mesen a video sitame nangvanpi bomji. Thank you, an hello kardom.